vyamwete gusa, turabona uruhara rw'umuvyeyi nawe, turabona novuga nti ico umwe wese ahamagari kugira ngo inyuma hariho igice ca nyuma co gusubira kw'ishuri, kugira ngo wa mwana niyasubira kw'ishuri azovuga ati erega narabaye mu buruhuko neza, none ndasubiye kw'ishuri, ubaye mu buruhuko neza niba aheza akiga neza. Bakunzi ba Axiya Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, kwemera kuvyara ubuzima, ndabaramukije mwese aho muherereye, ndabaha ikaze muri kino kiganiro. Hama jewe nkaba nitwa Ingabire Marie Chancel, nkaba nsanzwe n'umukunzi Kevin ngaha kuri Axiya, ndabaha ikaze kandi muri kino kiganiro. Hama tukaba turi kumwe n'umutumire. Mbere yuko ndamuha akanya yidondore, jewe mfise umugenzi, hama nagiye kumuramutsa kubera nsanzwe nkunda gusoma ibitabo, nca nsanga afise akantu muhira iwiwe. Hama mbonye izina nca numva umengo ndagikunze, mugabo aranka kukimpa. Hama nca mvuga ati reka ngende kurondera uwo muntu ndamubaze, reka rero ndamuha akanya twidondore. Murakoze cane, nitwa Justin Mugisha, hanyuma ndafise utazirano twinshi. Bwa mbere nitwa Papa Ture, kubera ari jewe nagize iciyumviro hanyuma ndagishira mu ngiro co kugira kabine yitaho ivyerekeye gufasha abana n'imiyabaga des adolescents, hamwe no kwigisha abavyeyi ingene bomenya ibintu bihambaye bashobora gufasha kugira ngo barere neza. Agatazirano ka kabiri ni Papa Mpano, kuko ndi umuvyeyi, umwana mwiza yitwa Mpano nziza, ariko kandi muri ino misi hari abandi basigaye banyita ngo Papa Mwere, kuko Imana yaramfashije ndashira mu ngiro, Imana yaramfashije ndashira mu ngiro iciyumviro nari mfise kuva kera c'uko noronka ikintu gifasha abana kugira ngo nabo bashobore kugira ubumenyi mu vyerekeye. Niho rero bariko baravuga iki gitabo uburuhuko bwa mwete. Rero ndahimbawe cane kuba ngarutse ngaho kugira ngo tuganire, kandi tuganire ku bintu bishasha kandi bishobora gufasha abantu. Murakoze cane, ndakwakiriye cane muri kino kiganiro tugira tugirane. Ariko imbere yuko dutangura kuba twovuga ibi vyose vya mwete vyande vyose, Justin Mugisha ninde, akora iki? Ndazi. Yego, Justin Mugisha ndubatse, mfise umwana umwe, hanyuma muvyo sanzwe nkora nitaho ivyerekeye imibereho n'inyifato, uwo bita umu-psychologue, hanyuma cane cane nkorera mu gisata cerekeye abana n'imiyabaga n'indero. Aho rero nkorera muri cabinet rero nkuko nari nabivuze, hanyuma mu vyo dukora harimwo gutanga inyigisho, harimo gufasha abavyeyi cane cane kugira ngo bamenye ivyo bashobora gukora mu vyerekeye education y'abana, ariko kandi mu vyo dusanzwe dukora hariho no gufasha abana kugira ngo bamenye ingene ivyo bashobora kuba bakeneye kugira ngo bakure neza, kuko muri ivyo harimwo umwana niwe aza niwe dushira kw'isonga rya vyose muri ivyo vyose dukora, ariko kandi dutegereza guca ku bantu. Rero muri ivyo kwigisha turigisha abavyeyi, turigisha abana, twigisha rero n'abandi bantu, harimwo abigisha mu bisata bitandukanye. Hanyuma aho niho mudusanze,
eh, turafise na bibliothèque ntoya y'ibitabo vy'igifaransa n'ikirundi bikeya n'icongereza. Kugira ngo kumbure tuza kubigarukako, ni kugira ngo abo bana bashobore kuronka ibindi bintu bishobora kubafasha atari amateleviziyo, atari amatelefone. Murakoze. None ngerageje kwiyumvira umupsikologe no kwandika, ivyo bintu bihuriye. Ubwa mbere yuko dushobora kuri ico co kwandika, umupsikologe ategerezwa kuba asoma kugira ngo bavuga ngo umupsikologe harimwo kugira ngo amenye ibiba mu kibano. Ategerezwa kuba asoma kugira ngo amenye ibiba mu bantu, ibiba mw'isi, ariko kandi ategerezwa gusoma kugira ngo amenye ivyo ariko arakora uko abikora. Ategerezwa gusoma, hanyuma gusoma niyo ntambwe ya mbere yo kwandika, kuko umuntu ntiyandika adasoma. Kugira ngo usome utegerezwa kwandika. Mugabo si abantu bose basoma bandika? Mugabo ni intango. Nka kwa kundi uvuga uti imbere yuko wandika imperekeranya nk'akarorero, utegerezwa kubanza kumenya urudome rumwe rumwe A, B, C, D, sivyo? Nuko rero hanyuma jewe novuga yuko nkiri muto sinaronse amahirwe menshi yo gusoma, kuko urazi ko mu Burundi hariho n'abakunda kuvuga ngo kugira ngo unyegetse ikintu mu Burundi uracandika. Hariho n'uwundi yavuze ngo umuntu yamusavye amahera aca mu gitabo yashizemwo y'amanoti, hama rero kubera abantu badasoma yaciye amuha ngo genda ngo iki kizogufasha, undi wakizingurura. Je nja kumusaba amahera agacamwo igitabo. Hanyuma rero acamwa ati n'ubu we ati none ca gitabo barakizingura, ati yaho bakigarukanye. Hanyuma rero aca aramuzingura acamwereka amahera aho yari yayashize. Rero nk'abandi sinaronse amahirwe nkiri muto yo gusoma, ariko kandi sinifuza ko abiwanje bizogenda uko. Hanyuma rero mugabo ko umuntu aza arakura mu mashure, hari aho abigisha baza barakubarira bati utegerezwa gusoma kugira ngo uze kubisigura imbere y'ivyo wasomye, tubwire ivyo wasomye, biza biraza bukebuke. Ariko kandi novuga yuko maze gutangura ivyo ndiko nakora ubu, kuko urumva ndi umwigisha, ndigisha abandi, hanyuma kugira wigishe utegerezwa kuba utahura ivyo uryigisha. Rero niho nafata novuga nti nza ndasoma. Ubwa mbere nasoma novuga nti muri rusangi, mugabo ntangura kuza nitaho gusoma ivyerekeye ibi vya psychologie. Biraza uti rero none bihuriye he kwandika? Novuga ko ari inkuru ndende. Mugabo bwa mbere novuga yuko natanguye kwiyumvira ibitabo vy'abana, kuko ubwa mbere twebwe duhora dufata akanya tugasigurira abavyeyi ingaruka mbi iyo abana bakoresheje umwanya munini ibi vy'amatelefone, ibi vy'amateleviziyo n'ibindi bijanye. Mugabo abavyeyi ikibazo batubaza, none umwana wanje nzoca ndamuha iki? Kwaca ngora, kwaca buri ico akora, kandi nivyo. Rero nca niyumvira nti hariho ibikinisho nk'ibi nka biryaye birashobora gufasha abana. Mugabo nkavuga nti jewe none ko ntazi kubaza, ntazi kugira nte, nzobigenza gute? Uwundi munsi hariho umwana nari navyaye kw'ibatisimu, ndiyumvira akaganuke nomuha ndakabura. Kuko urumva sinavuga nti ndamugurire inkoho, ndamugurire telefone, ndamugurire imodoka, ndamugurire, kuko birya bintu ku bwanje nabona umenga
arabigira gutya gatoya bikaba bimenetse, nca ahantu ncatora ncamona ahantu hari ibitabo, reka turabe, ampaye gutyaye ndazingurura, hanyuma mbona harimo utuntu tw'udukoko kandi dusanzwe tuzi, inka, impene, intama, nca ndakigura, kandi ico gihe nakiguze amahera make kweli. Wiyumviriye ko hava yiyumvira ati wapi, kubera abana dusanzwe ari nk'umuhungu usanga akunda ibintu vy'imodoka, ibintu nyene vy'ibijura birya nyene, ntiwiyumvire yuko ahava agira canke ashamira nka wa wundi azoca agenda akagitereka ahantu kikazotumukirwa n'ivumbi kikaguma ngaho. Je rero ivyo ntavyo niyumviye muri uwo mwanya, mugabo nivyo hari umuntu twari tujanye yarambwiye ati igitabo conyene nico twari, ati reka turabe utundi tuntu tugura udusuguti turadutwara, hanyuma ndamushira, aranyakira neza nigishika, nanje ntangura kumubarira ati iyi ni inka, iyi ni impene, bon akaza arasubiramo kubera umwana afise umwaka n'amezi makeya, umwaka n'amezi makeya ngari yatanguye kuvuga, hanyuma akaza arabisubiramo, hanyuma uwo munsi urahera. Mbere uwo munsi akandi kantu ntavuze, naragerageje kuraba ingene ico kintu yacakiye nk'uko wari wabivuze, ca mvuga nti reka mfate telefone ndayishire hejuru y'igitabo, kuko uwo mwana ico gihe yarakunda telefone, ati reka mfate telefone ndayishire hejuru y'igitabo, bazi ko atigeze ayikoraho, yaciye atora igitabo yego yaciye aguma azingura ca gitabo, hanyuma uwo munsi urahera turagenda. Uwundi munsi haheze iminsi nsubiye iwabo, ikintu ca mbere yanyakirije yambariye ngo ngira nje kuzana ca gitabo, none iyo ndamugurira imodoka, iyo ndamugurira umupira, iyo ndamugurira ikindi kintu, ega burya ariko cibuka kuko kiya kimeneka mu misi mikeya. Bon sindiko ndagaya abakora ibintu biryohera abantu, mugabo ndiko mvuga ingene vyagenze, ncasanga nivyo cari caratabutse gatoya, mugabo ncasanga vya bikoko asigaye abizi. Sinokubarira, nibaza ko ariho natanguriye inyigisho yo gutangura kwiyumvira ingene ibitabo bishobora. Hanyuma rero wa muntu haheze imisi ndamubwira nti urazonzanira igitabo, anzanira igitabo, arabizana bikeya, abizanye nca ntangura kubiha abavyeyi dusanzwe turi kumwe, dusanzwe turi umva nabone barimo batahuye yuko ibi vyerekeye amatelefone n'amateleviziyo, hanyuma rero ndabona ko babikunze, mugabo ncasanga vyinshi nk'uko nabivuze, kiretse dukeya vyinshi biri mu gifaransa, biri mu congereza. Nivyo hariho abana usanga bakunda izo ndimi, turaza kubigarukako ingene bamburiye maze gusohora ico mu Kirundi. Hama mugabo mu bitabo vy'igifaransa, mu bitabo vy'icongereza haba harimwo ibindi bintu atari ivy'ikirundi, ata muco, umva haba habuzemwo akantu, umva mwete biroroshe ko umuntu amwumva ko ari umurundi, nk'uko na jewe nshobora kwiyumva ko ndi umurundi. Hanyuma ikindi naco nuko vyaciye bishika niyumvira nti none ntibikenewe yuko twebwe, kuko naragerageje kurondera ivyo bitabo vy'abana ndabibura biri mu Kirundi, cavuga nti hariho akantu akantu nasomye kavuga bati ikintu ushaka utakironse nukugikrea wewe nyene, nimba ushaka ikintu hama ntukironke
n'ukukirema wewe nyene. Niho rero naciye mfata ako kanya ndakigira. Mugabo ikindi kintu cabitumye ca kabiri nuko navuze ko muri cabinet turere dutanga inyigisho, tukigisha abavyeyi, tukigisha abana. Nuko ariko rero abavyeyi benshi turiko twaganira dukoresheje ama audio n'amavideo, niyo twacishamo ubutumwa bwacu. Mugabo rero ndiyumvira nti none ko abana twavuze ko badategerezwa gukoresha y'amatelefone bizoca bigenda gute? Nivyo hari aho duhora duhura tugasanga turiko turagirana ibiganiro turi kumwe. Nk'ubuye ejo haheze twari kumwe n'abana bariko barasoma ngaha. Mugabo niho rero twaje tuvuga tuti erega za nyigisho vya bintu turakeneye kubishira ahantu abana bashobora gusoma, hanyuma bakunguka ya nyigisho, mugabo kandi bakunguka bwa bundi bumenyi bwerekeye gusoma. Iyo ni iyindi mvo ya kabiri. Iyindi mvo ya gatatu ni abavyeyi cane cane barereye mu mahanga, mu bihugu vyo hanze. Abo bavyeyi baba bafise igishika cane co kwigisha abana babo ururimi rw'ikirundi. Rero muri ivyo ndiyumvira nti kumbure na je dushobora guterera. Muri uko guterera nuko igitabo kibaho. Murumva yuko rero ku kibazo mwari mwabajije bifatiye ku mwitwarariko kugira ngo abana bashobore kuronka izo nyigisho, ariko kandi kugira ngo tubandanye tubafasha neza nk'uko tuvyifuza. Murakoze. Tuje rero kuvuga uburuhuko bwa Mwete. Kubera iki uburuhuko bwa Mwete? Kubera iki watoye uburuhuko bwa Mwete? Iciyumviro caje gute? Ni igicapo woba wari ufise kuva kera woba wariyumviriye ati jewe ndashaka kwandika igitabo, canke kera waribona yuko uzoshobora kwandika igitabo? Hama kubera iki uburuhuko bwa Mwete? Nk'uko nabivuze kera siniyumvira ko nshobora kwandika. Nivyo narandika, navuze yuko poeme n'utundi tuntu kugira ngo umuntu agaragaze ingene yiyumva, naravyandika. Hari n'ivyatakaye ntavyumva kubera umuntu aguma yimuka ava haja hariya. Mugabo sinari nzi yuko nshobora kuronka igitabo kinyanditsweko. Na jewe umunsi ndakibona ndagifashe gutya wamenga ni uwundi muntu. Kubera iki uburuhuko bwa Mwete? Ngira ngo bihavuga ingora kwishura neza, mugabo hari ikintu kimwe gihambaye. Ubwa mbere ni uko abana barakeneye kumenya ibintu bimwe bimwe ingene bitwara. Murabona ingene muri kino gihe abana igihe bari mu mashuri bari muri cours du soir, avuye kw'ishure bari mu madeyade, nta mwanya baronka. Ariko twasanze abana benshi ikintu kibagora no kugira ngo bashobore kubaho n'ahantu bashobora gutakarira cane mu buruhuko. Rero twarashatse yuko Mwete aba akarorero k'abandi bana kuko ngene yabaye mu buruhuko bwiwe. Aho rero uti kubera iki uburuhuko? Ico nari nakivuze. Twashatse yuko rero uyu aba icigwa c'abandi bana c'urundi rungano, ariko ntikivuga ivya Mwete gusa. Turabona uruhara rw'umuvyeyi nawe, turabona novuga nti ico umwe wese ahamagariwe, kugira ngo inyuma hariho igice
ca nyuma co gusubira kw'ishuri kugira ngo wa mwana niyasubira kw'ishuri azovuga ati erega narabaye mu buruhuko neza none ndasubiye kw'ishuri hanyuma mbere ndavuga nti ubaye mu buruhuko neza niba aheza akiga neza. Murakoze. Hama je ndibaza yuko uko bigenda kose kwandika ibitabo ntivyoroshe, biratwara uburyo, biratwara umwanya. Ndibaza yuko hariyo ibintu wabwirijwe guheba kugira ubunya uyu munsi habe hariho iki gitabo, habe hariho uburuhuko bwa mwete. Mbega vyoba vyaragufashe igihe kingana gute kugira ushobore guheza iki gitabo? Hama nizihe ntambara woba warahuye nazo kugira iki gitabo gishobore kuba kiri casohotse? Kuva imbere yuko dushika ngaho nari ndabitanguye kugira ngo imbure tubandanye dufasha abantu gutahura neza. Ngahaye ibirimwo navuze ko bifasha abana ku ngero zibiri, yuko ubwa mbere basangamwo akarorero kamwe hanyuma kagaheza kakabigisha, ariko kandi bakabandanya basoma kugira ngo nabo bamenye ingene bifata. Rero ngaha ikindi kintu gihambaye twashatse yuko muri ubwo buruhuko hazamwo nuvuga nti kumenya ingene mwete yarameze, ingene yabubamwo, ingene yitwara, ingene abazoronka akaryo bazobisoma. Ariko hambavu y'ivyo twarashatse yuko ibintu bihambaye bikenewe ko abantu batahura muri iyi minsi, mbere binagaruka kuko bisa n'ibiriko biratituka, ibintu vyerekeye ikiyago mu muryango. Uno munsi turavye ingene ubuzima buriko buragenda, turavye ingene hirya no hino abantu bariko barabura umwanya, uno munsi abantu ntibakironka umwanya wo kuyaga, cane cane hagati y'abavyeyi n'abana. Twarashatse rero yuko ako kantu kagaruka. Ikindi naco nivyerekeye kuramukanya. Ukuramukanya biri mu bintu bigize ubuzima bw'abantu kandi dutegerezwa gukomeza, ariko kubera wa mwanya biriko biratituka. Ubuye abantu baba bari mu mugwi wa WhatsApp, abavukana bagize ntukarumikanira amafoto, twari turi muri biriya biraheze. Mugabo rero twashatse yuko muri ya nyigisho twashatse ko abavyeyi biyumva bakumva n'ico bahamagariwe. Ikindi naco nuko iyo abantu bagiye kuramukanya hari ikindi kintu bakeneye kumenya. Abantu barakeneye kumenya yuko guhura bakayaga bagahuza abana vyonyene ntibikwiye. Barakeneye yuko imbere yavyo babanza nuvuga nti gufata umwanya wo kuganira ku vyerekeye indero y'abana babo, kuko je ndashobora kuvuga nti ndashaka kurera umwana ndamufyinisha, ubundi nawe ati ndashaka kurera ndamukarira, ariko babana nibahura bazoheza bandukizanye. Kandi kenshi wa wundi novuga nti atarezwe neza niwe ashobora guca yandukiza wa wundi yaregwa neza, hanyuma ugaca usanga jewe canke ikindi nifuza nk'umuvyeyi canke ikindi nifuza nk'umurezi, ugaca usanga siniko ndagishikako. Rero twarashatse kugaruka kugira ngo twumve duciye kuri imiryango ibiri ya Karorero na Bumwe, bumve ingene bo bavyifashemwo. Ica gatatu twashatse kirimwo nivyerekeye ubucuti n'isano mu miryango, sivyo? Kuko nk'ubuye turabizi hariho umuntu umwe aje uti mbega marume ninde?
dupfana iki hariho abantu benshi badashobora kuzishura kandi hariho n'abantu bakuze rero twarashatse yuko muri kwa kwigisha abantu no kubwira abavyeyi bashobora kwigisha neza abavyeyi bashobora kwigisha neza abana babo twarashatse yuko abana bamenya neza ingene bashobora kwita ubucuti n'isano iri hagati mu miryango. Nico gituma nabonye ngaha ari mwagize Ego. ahantu biri. Ego. Rero muri ako gacapo ubona niho twahejeje turagerageza gushiramwo novuga nti ibintu gushika ku rugero rwa gatatu ubucuti n'isano riri hagati y'abantu n'abandi kugira ngo umwana uri kwakuramukanya muri bwa bugenzi ntibahave basanga bariko bavuga ngo naka n'umukuza gusa umukuza bizananye hehe cyangwa basanga babivuga rero muri iyo nkuru naho ntitwabicishijemo mbwa no kugira ngo twumve yuko kumenya ico dufanana naka ni kimwe mugabo kandi biratworohera kugira bavuga mu kirundi ngo umuntu ngo atakaranga akaba atayibanga agatorana akaranga bisigura yuko nitwatakaza ibintu byari bitubitse kukuramukanya kubwirane tuzaba dusanga ntiturabazungu kuko urumva mugabo kandi ntituri n'abarundi kuko ivy'ikirundi tuca dusanga hariho umuntu yigeze kuvuga ati tuca dusanga twarabaye utubuze vyose ntiturike hanyuma rero mu gice ca nyuma naho harimwo nuvuga nti ivyerekeye gusubira kw'ishuri murazi yuko ikintu cerekeye gusubira kw'ishuri canke cerekeye ukwiga ari ikintu cane cane kiraza ishinga abavyeyi uriko uraca ngaha urabona ingene abavyeyi bariko baragwana bariko baratonda barondera amakaye bagurana hirya no hino kugira ngo bashobore kuronka amakaye bashobore gufasha abana babo kwiga neza rero muri ivyo twarashatse ko abavyeyi nabo babandi bipfuriza abana babo kwiga neza twarashatse ko baganira neza ingene ivyo bipfuriza ariko kandi twarashatse ko n'abana bamenya ingene mwete nk'uko twabivuze mu ntango yabaye mu buruhuko mbese araheza aratangura ishuri hanyuma kandi n'ingene yabibayemo n'ingene yavyifashemo kumbura Imana idufashije tuzobabwira ingene mwete yabaye kw'ishuri agishikayo ingene kumbure vyamufashije muti rero kwandika ntivyoroshe twovuga yuko burya iyo umuntu akunda ikintu iyo umuntu yipfutse ikintu arakigwanira rero igihe kiragoye by'ukuri kuko n'umugambi usaba umwanya ariko novuga yuko umuntu wese kenshi ushaka kwandika ubifatira umwanya ukihati jewe nzohengera nze ndiha isaha imwe nze ndiha amasaha abiri nze ndaryama ntevye gatoya niko bigenda nta muntu yovuga ngo igitabo ngo camaze umwanya naruko biragoye mugabo novuga yuko iciyumviro cari kimaze nibaza ko cari kimaze umwaka urenga mugabo sinari bwabona ingene ndagishira mu ngiro hanyuma intambamyi ntizibura kuko bwa mbere na mbere uwo mwanya bari gukoresha ibindi cushira muri ico mugabo iyo si intambamyi kuko uri gukora ico ukunda ariko bwa mbere no kuba uriko urakora ikintu abantu badatahura kwandika igitabo none wabuze ibindi bintu ukora Jaka kubwira ati ayo mahera uriko urashira muri iyi kigenda ukuri iki n'iki inyuma y'umwaka kizokungukira iki kuwunya
ibintu nk'ivyo. Ariko shima ko hariho abantu babitahuye hanyuma baranshigikira mu kumbwira, mu kumpa, novuga nti mu kunyakuhaja. Iyindi ntambamyi nayo niyerekeye uburyo. Uko kangana uko gakenera vyinshi, gakenera kugira ngo karinde kagera ngaha kaba kasabye vyinshi. Hari aho bisaba yuko kakarurondera umuntu agufasha gusoma, bavuga ngo ntawisoma. Rero muri ivyo vyinshi haba hakenewe yuko uwo muntu muba mufashanya. Hariho naho usanga kubera ati jewe kugira ngo nemere gusoma, kugira ngo nemere kugira bisaba amaheraya, hanyuma umuntu akagerageza kuyarondera. Ariko naco ni ikintu gihambaye. Ikindi naco novuga nti gisabwa nuko kugira ngo gishobore kuja ahabona, gishobore kuba igitabo, gisabwa yuko hakora abantu benshi. Ngerageje hariho abagira aya masanamu, hariho navuze babandi bashobora gusoma kugira ngo barabe ko gifise amajambo arimwo atonze neza. Hariho abagitondeka kugira ngo kibe igitabo kimeze uko. Hariho n'abagisohora. Ivyo vyose bigiye hamwe birahimbara iyo bisohotse. Mbere fashe kano kanya kugira ngo nshimire abantu bose bagize ico bakora, haba mu majambo, haba mu bikorwa, haba no mu buryo, kugira ngo iki gitabo kibe gihari kandi kibe kimeze uko. Murakoze. None hari iyindi sinzi ko kubera kikiri gishasha ngira muratangura kuvyiyumvira, mugabo hari igihe usanga murafise ivyo vyiyumviro, hari ikindi ciyumviro muba mufise co kuzokwandika ikindi gitabo, canke muzoguma mwandika muri iki Kirundi bivanye n'ingene mwadusiguriye, canke hariho iyindi migambi? Kuko ego birakenewe ko tumenya iki Kirundi nkuko mwatubwiye bishobora gufasha abo bo mu mahanga n'iki, mugabo nta zindi projet z'ibitabo muba mufise, canke nimba zihari naho nizo mu Kirundi, canke ni vyamwete bizoguma biza, ushobora usanga afise histoire ndende mwete ugasanga niwe tuzoguma tubona. Iki gitabo muri uno mwanya turacariko turacinovora, turacariko turacakira, turacariko turacigina. Mugabo nkuko twabivuze ubwa mbere, hariho abantu bavuga ati jewe nta Kirundi nzi, canke n'umwana wanje ntaco azi, rero turakeneye ko kija mu zindi ndimi. Uwo mugambi urahari, uburyo n'umwanya bishoboke, kuko urumva twavuze yuko bigaruka hahandi. Dukeneye abadushigikira, ntituri bantu mwikora, mugabo turakeneye yuko abo bantu babaho kugira ngo bashobore kudushigikira. Ikindi naco, imigambi ni myinshi, ubu ni intango, mugabo twaravuze tuti turashaka yuko abantu cane cane abana baronka novuga nti ibitabo. Nico gituma ibi bihari. Ibi ni vyabo, ibi ni vyanyu, kugira ngo basome. Nejo bundi naho bukera umuntu azokenera igitabo azoze, twebwe uwo muntu twaramusavye kugira ngo aze arabizana ngaha, mugabo hariho rero n'abavyeyi muri ino misi uzomva bariko baravuga ati ndakeneye cadeau d'anniversaire, ugasanga ndondera igitabo.
hari n'abandi bavuga bati je ndakeneye yuko abana baronka ibitabo akagira ka bibliothèque nabone barabigira rero imigambi irahari twavuze iyo yo guhindura mu zindi ndimi abaswahili ntibashaka kubishira mu rundi rurimi tuzovugana icongereza n'igifaransa coco mugabo kandi turifuza yuko nk'uko wabivuze kumbure hari umuntu ashobora kumenya ati nteko community ariyo yaragishika kw'ishure hari utuntu dukeya yakoze kumbure twari dukeneye kumenya ingene yabaye kw'ishure kugira ngo tubananye twiga hariho umuntu yambajije ngo none ngiye nkuru yarabaye ucanke ngo niyo wiyumviriye igikuru nuko kiza kutwigisha sibyo igikuru nuko kiza kutwigisha mugabo n'ubundi ni ukuvuga yuko Imana idufashije ikatuhamagara ikaduha inkomezi tuzobandanya tubaza mwete ingene vyagenze n'abarezi biwe hanyuma kandi navuze yuko birimwo mu nyigisho dusanzwe dutanga no mu vyo twifuza guha abantu rero turafise iyo migambi turafise ivyo vyifuzo vy'uko kizokurikirwa hakaza ibindi hakaza n'ibindi cane cane kugira ngo tubane dufasha abantu kugira ngo bakunde gusoma basome mu rurimi rwabo kuko ikiye natwe tuzobishira mu zindi ndimi kizoguma ari ico mu Burundi mwete ntituzoca turondera tumuhenda izina tuzohindura kumbura ibindi mugabo ntituzohindura izina rero mwitegeye yuko hazoza n'ibindi kandi natwe tubonye icambere gisohotse twabonye yuko ari urugendo rushasha dutanguye kandi twabonye ko hari abantu benshi babikunze kandi bashaka kubishigikira turabifurije gutera imbere n'iyo migambi yanyu hama imbere yuko tworangiza hari nk'umuntu ashobora kuba yumva yokenera iki gitabo mbega yogisanga hehe mbega gisaba uburyo mugana gute iki gitabo muri uno mwanya kirashobora kuboneka i Bujumbura igiciro nta giciro c'igitabo kibaho ni ukugira ngo nuvuga nti ubwa mbere umuntu agerageje gushira hamwe byose ivyo yakoresheje igitabo gishobora kizimvye cane rero twebwe kubera ari inyigisho twashatse gutanga canke dushaka gutanga twarabajije turaganira n'abantu dusanga abavyeyi b'abarundi bashobora hari igiciro bashobora kugira mugabo co turavuga tuti ico giciro twasanze abavyeyi b'abarundi dufatiye ku vyo bashoboye ku vyo barimwo tuca dushira ku giciro c'ibihumbi 25 vy'amafaranga y'amarundi hanyuma co turavuga tuti kubera tuzi yuko hariho abantu bashobora gushigikira iki cifuzo mbere bakavuga bati turifuza yuko nejo hoza n'ibindi twaravuze yuko uwo muntu ashobora gutanga umuntu atanga ntumubwira ngo ngaho twari imbere yuko hova kuri ibihumbi 25 kuduga dufate na kano kanya dushimira abantu hariho abantu ako kamo ko gushigikira iki gikorwa mu buryo bwa sponsor hariho abantu bamaze kugura ibihumbi 70 bamaze kubigura ibihumbi 50 n'ayandi mugabo tubashimire cane kuko si ugushimira gusa abo bantu kuko barikiguze menshi ahubwo no gushimira umuntu wese
n'ububoye kuko iki gitabo casohotse itariki 23 z'ukwezi k'umunani. Muri ico gihe hari himirije izi nteguro, mbere bari banazitanguye izi nteguro zo kugura amakaye kuri nkenerwa vyose. Rero ku bwacu dushaka gushimira umuntu wese ubwa mbere yarengeye ivyo bintu vyose hanyuma akaza kugura igitabo no guhera no kuri ayo 25 kuko yaratweretse yuko igikorwa cacu gifise akamaro. Ariko kandi dushimire n'abandi bantu bose baduteye intege kimaze gusohoka hanyuma bakakimenyesha n'abandi. Je ndakunda kuvuga burya iyo ufashe akantu ifoto canke ukagishira kuri statut canke ukakimuka muri groupe, ku bwanje uwo muntu aba yabihaye agaciro kuko ni ikintu kugishira kuri statut nivyo hariho abo usanga bazigurisha canke iki mugabo kubishira kuri statut ntaco biguha. Kumbure hariho umuntu aba agikeneye hanyuma agaheza akavuga ati ega bwa bundi nabonye hariho abantu benshi rero nshimira cane babitanze mu magroupe kuko hari umuntu nk'ubu wenda ashobora kuba ndiko ndagisoma nk'ahantu ico kintu nabonye kiriko kirazunguruka, rero nabo nashaka kubashimira. Hanyuma nshaka gushimira cane cane abantu bose bafise imboneshakure mwifuje kuza canke baje kugira ngo dushobore kuvuga kuri kino gitabo, ariko kandi dushobora kuvuga kuri inyigisho irimo, ariko kandi bazomenya neza niyamara kuba. Rero 25,000 hanyuma kandi kubifuje gutanga intererano kugira ngo n'ibindi bizoze n'ibyo vyo guhindura mu zindi ndimi bishobora kugira 45,000 kuduka. Turazi yuko umuntu arenze agura igitabo n'abatabitahura, hariho n'abantu bankoze ku mutima cane, n'abantu bafise abana bakiri bato bataramenya n'inze no gusoma, mwavuga ati jewe ndumva ko kino gitabo nokigura kugira ngo ndagushigikire, ati je nzogisoma. Akandi kantu nibutse ko kuvyerekeye gusoma twari kuvuga gahambaye nuko abavyeyi ubwa mbere ntuzogure igitabo gusa naho twavuze ko turiko turabigurisha hama ngo uce ugishira umwana. Oya, igitabo bisaba yuko umwana agisoma, ariko kugira ngo umwana asome bisaba ko abona ko nawe usoma. Usome igitabo. Usome igitabo. Urumva rero ntuzogende urumva ugashyira kino gitabo. Nico gituma hariho n'ivyo abakuze turashaka yuko uwo muco turashaka yuko uwo muco iyo kitiro yo gusoma igaruka mu miryango kuko yaratakaye. Rero no kuri abo bafise abana bataramenya kwisomera birashoboka yuko ushobora kumubarira hari umuntu yambariye afise umwana yaguze kino gitabo, hanyuma agishikanye muhira umwana amubaza ngo ico kintu uzanye n'iki, ati ni igitabo ca Mwete. Rero ubuye ngahora aza aramubwira ngurumva ngo aya n'amaso ya Mwete afise imyaka 2, ubu n'umushatsi wa Mwete, nguzi n'inzara. Rero urabona ko ukuntu kimeze, ntiyari wewe uwo mumama ntiyari yabonye izi nzara, ntiyari yabonye ko ukuboko. Hanyuma rero ati rero bisaba yuko musomera, harimo inyigisho nyinshi, bisaba yuko n'abakuze mushobora gusomera hamwe hahandi ushobora gushika ati none wumvise yuko Mwete yakora udukorwa twose two muhira, we bikwigishije iki? Mwe bibigishije iki?
hanyuma rero kumbure mu kurindira ko haboneka ibindi babandanye basoma. Hariho n'abandi ku mashuri hari ibitabo, hariho inzu bashiramwo ibitabo amabiblioteke. Uwo muco urakeneye kugaruka. Kumbure uwundi munsi tuzovuga ku kamaro ko gusoma, mugabo mwumve yuko ibi bintu bifise akamaro cane. Murakoze, ngira mwibagiye kutubwira aho twobisanga. Yego cane, nari navuze yuko muri kano kanya ari ngahe Bujumbura, ni kuri bureau ya kabine yacu, n'ahandi tuzobabwira mu misi iza, ni iri kuri aho bita kuri Ndongozi hafi ya Saint Michel, ni muri bureau B214. Ariko kandi kubera kumbure hari aho tuba dufatiriwe n'iki na kiriya, murashobora kuduhamagara ku nimero 71 433 377 71 433 377. Yego, hama kandi n'abatari hafi tubizeze yuko turiko turakora ibishoboka vyose kugira ngo bishobore kubashikira, cane cane kuri kuho benshi basanzwe bamenyeye kugurira ibintu kuri Amazon, kugira ngo bashobore kukironka bitabagoye, kuko murazi yuko kuva ngaha uja ugenda hari aho usanga udafise ikibanza. Hariho n'abantu ariko baza mu buruhuko ugasanga barabatumye mugabo ugasanga ntibikunze. Rero tuzogerageza no kuri ico kibanza kugira ngo bashobore kukironkako. Yego, murakoze. Reka imbere yo kurangiza tubifurize imigisha b'ibi bikorwa muriko murakora no mu vyo mwifuza kuzoshikako. Imana ibandanye ibahezagira. Murakoze. Yari Ingabire Marie Chancel kumwe na Justin Mugisha.